Yella lɣaci, Allah ibarek, parce que Meɛtub Lwennas d yiwen akka unaẓur i yellan ɣlayen mliḥ, mliḥ f Izzayriyen s umata. Lwaḥid aɣnis d yiwen akka umeɣnas i yennuɣen, neɣ i yellan, yeɛni, pour la démocratie. Nekni ad nekter s les activités, parce que la culture kan, c'est la culture qui jaillit la lumière. S la culture nezmer ad neddu bezzaf ɣer zdat, u nezmer ad nemyefham, nezmer parce que d amṭiq, neɣ d yiwen akka ufray, anida lɛibad ttḥussun iman-nsen d lɛibad. Mkul abrid ara d-nas ad nerr tajmilt i wid i d aɣ-yeǧǧan, s yiwen lferḥ d ameqqran, u s yiwen lqerḥ d ameqqran. Acuɣer s yiwen lferḥ? S yiwen lferḥ axaṭer nesmekti-t-id, nemmekti-t-id ur t-nettu ara, u mmektin-t-id lɣaci d-yusan, aṭas lɣaci d-yusan, u nekkni mazal-it deg wulawen-nneɣ, u lqerḥ, lqerḥ axaṭer yeǧǧa-yaɣ, ulac-it gar-aneɣ. La journée du 24, tɛelmem akken, ulaḥedd amaziɣ ur neɛlim ara d acu-tt. C'est l'hommage i Meɛtub Lwennas. Meɛtub Lwennas d yiwen n yizem ameqqran, d yiwen n yitri ameqqran. D'ailleurs, Meɛtub Lwennas s i d-ibeyynen tamaziɣt, la, ɛla kulli ḥal, Mulud Mɛemmri. Mais Meɛtub iwta. Iwta.